Gasa iti biyak. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti maysapay apakasaritaan. Ditoy drama tayo. Gasa iti biyak. Mapanak makitsanda inton bigat lakay. Awanan ti iso amin dito'y balay. Kaya't mo ti sumurot. Saanan ba kahit? Gumatang kalatan iti abono kan pestisidyo. Sumurot kalatan kanyak lakay. Ado ti gatangak. Likliklik aklaan ti ibaga ti tao ba kahit? Ibagadan tumanan nga awan panagtalagkukan ka. Ibagada manan aban bandayan ka. Saan abali lakay? Ininot matan amalipipatan ti tao dito'y lugar tayo tinaaramidak abasol. Malaksid laang kinisuset. Saan nan samatan amalipatan tinaaramidak abasol iti? Dahit ang arod ti Jack kaya tarumwaran. Ngam sa bagay, agpay sumat ti kunam, ngayon inot matan amalipatan ti tao. Ngamin, saan na nakasla iti ti panagsasauda? Nagrigat at talaga ti makaaramid iti basol lakay. Taoray nagbabawi kan. Nagrigat lat na amalipatan ti tao, tinaaramidam abasol. Dinapatag bakit? Napakawan kan. Oh, si kamat gayam dayta Vanessa. Anyat yararamidam dita. Kasla daur orayom Wano, adamanan kasin nabat mo alalakem. Lipliputam ka di manan ti asawam. Apay kasta ti panagsasaom kanyak suset. Anya launay tinaaramidak abasol kan ka. No anya man tinagbasulak iti kanlabas. Pinagbabawya kon dayjay. Kan nagbalbaliw akon. Saan ko alalaki ti uro-urayak. Uro-urayak ti asawak. At dala na lipatan na aginatang iso ang nagsubli. Awanan ti talagkan ka ti asawam. Iso akadwaan na kan iti amin na papanam. Tapno sigurado ng awan kasabat mo alalaki. Kas nakunakon, Suset. Nagbalbaliw akon. Nagkamaliat. Ngam awan ka di ti karbangak ngagbaliw. No once nagaramid kan, ada posibilidad na nga aramidem tumanan. Tandaan am dayta. Anya? Itay pa'y adi ka matagtagari bakit? Adda ka di parikot mo? Apay akastoy raol. Nagbabawya kon ti basol ko iti kalabas. Nga maapay akas la saan amalipatan ni Suset. Apay aya. Anya manan ti inbagbaganakan ka. Nakita nak ijay paling ka itay uro-urayan ka. Ibaga na alalaki ka no ti uro-urayak. Idi imbagak asikan. Kuna namanan nga awan panagtalakmon kanyak. Iso akadwaan nak iti amin apapanak. Ala, saan mo lata napampansinan bakit? Kan saan kumaaday tati pagladingitam? Sa bagay basal kumat ngamin. No sa anak ko maanagaramid iti, awan kumati kastoy a problema kita. Ala, saan kan ka agladingit? Napakawan kan. Dayta itati napatag. Agyaman naklakay. Gaputan napakawan nakpay. Amok matlaang nga da pagkurkurangak idikan ka. Diyak mat ipabasol amin kan kakit. Saan? Ada ibagaklakay. Anya day ta bakay? Panagkunam kadikit pudno ang nagbaliwan ni Vanessa. Apay manin aday ta tinalagip mo ay ha. Awan maitulong day ta iti panagbiag ta, bakit? Kaasim at ti asawa na lakay. Ngamin, amok nga ulitan naman ang dayjay nga inaramid na. Ikan mo't iti gundaway na jay taong agbaliw, Suset. Taamin tayo, makaramid iti basol. Ngam di asawa naman, ibabain na. Uray ata napakawan mo't ni Raon.
Iso abay am kay diidan. Da kayo pa di ka barbaro aka aruba? Wen, siyak ni Vanessa. Si kagayam tinakagatang itibalay nga ilaklako da di tabatog mi. Wan, ngam ti asawak nga day di abroad tinagtaudan ti ingatang ko. Maragsakan na, tanaam-amu ka. Addan baro agayam ko. Ay wan Ada basit nga inlotok. Umay ka, padigwan ka. Tapno maramanamot Ay kat agyaman akabsat. Awan anyaman na kabsat. Ala, awata mon. Agyaman manan. Si kagayam ti kabarbaro ka aruba ni Vanessa. Wan, siyak ni Jillian. Apay ka di? Ay, syakmat ni Suset. Asino ngay ti kadwam di tabalayo? Agmay-may saak. Ada nga nila kay ko iti abroad. Kastagayam. Ay, kayat ka lang abalaagan. Di ka unay umas-asidag iti Reja Vanessa. Ang mga numaalisan ka iti kinalalakero na. Anya? Apay mo't anak ko nam alalakero. Katno lalakero mat Reja Vanessa. Anya? Panagkita kat mayat mo't ti relasyon da iti asawa na. Wen ata nasingpet ti asawa na. Pinakawan na nga uray naglalaki ti asawa na. Anya? Iso akitaam ti pakigay-gaya, ma'am. Ang mga numaalisan ka iti kinalalakero na. Anya? Nakapasyar ka mat Jillian. Anya ti gagaram. Umayak lang makikaaruba. Apag iso, kalkalpas ko ang naglaba. Mabiit lang ang tamang isaganak iti meriendata. Madamdaman ton. Nabsugak pa'y ngamin. Adala kumakait ko adamagan kan ka. Ngam di ka kumamat agong ungot Anya nga mindayta. Kwa, naibaga kanyak ni Suset. Adyak kan umas asidag kan ka. Gapo talalakero ka kano. Asino ka din ni Suset? Kaapam ka di? Saan ko mat akaapa? Tawan mat madi nga inararamid ko kenkwana. Ngamdyak ang muno apay anapudo ti ulo na kanyak. Nagbasolak iti asawak iti na minsan. Ngam nagbabawya kun dayjay. Kan pinakawan na kun ti asawak. Kit nagkariak asaan kun nga ulitan. Matlagayam. Ngam apay akasla nagdakaslat ta ti panagkita na kan ka. Kasla kayat napay nga adaywan ka. Adakan ka, no pati si kakat kagura nakmat. Awan mo't gapuna, akagura ka. Tawan mo't madigay naramit mo kanya. Agyamanak no saan akas kin ni Suset, ti panagpampanunot mo. Uray iti kabarbaro akaaruba. Is-istorya enak ni Suset. Apay akas na ti ugali da a babae. Kasaritak tuman. Saan ang lakay? Ang mga numabainan ka lang. Baybay amlatan. Saan na mabalindi kas tangar aramidan na. Basta mapan ko kasaw. Kasaritam na tangarod itinasaya at raon. Diyak kayat amakiapa ka. Gapo lang ang kanya. Uwan bakit? Sa anak amakiapa. Apay, anya launay ti parikot mo ken ni bakit ko. Ta ultimo ti kabarbaro ka aruba mi. Kat istorya ken ko na tinagbasulan ti asawak. Amumat anabayagan da jay, ken nagbaliwan ti asawak. Balbalaagak laang mat. Narigata no maaringan iti kinalalakero ti asawam. Nang runa kat aday ja abroad ti asawa na. Apay saan mo amalipatan ti inaramid ti asawak. Apay, sika, nadalos ka kadi. Apay, ada nadamag mo nga aramid ka. Awan man tinadamag ko. Ngamapay, saan ka nakaaramid iti basol? Nadalos ka? Awan basol mo, kasta? Apay aya pagpupudutan nak. Isakit mo launay ja asawam kat liniputan na kalang arudan. Saan ka kadi ang makawawat? Saan kadi ako nakanagbalbaliwan? Pinagbabawyan ng tikas jay nga inaramid na. Kat anya nga rod ti maaramidak ngay, no saan ko amalipatan day jay nga inaramid na.
Mapabasol na kaya. Galas at talaga ti aramid mo. Kitaan kit umay nakapayin ka sa ti asawa ni Vanessa. Awan madingar aramidag. Saan mat achismis ti imbaga ka ni Jillian tapod numat. Amangan no pagbabawiyam to ti kastangar aramida. Ay, awan ti pagbabawyak. Tawan mat madingar aramid ko lakay. Sapay lang ko mga rod. Bakay. Nakaahwag ka mo't insan. Apay, anday bagam? Nadamag ko nakagatang kay ti balay. Kaya't ko kumamat ti umayag pasyar di talugar na nakagatangam iti balayo. Ay, katuan a insan. Agmay may sak ditoy. Nawaya ka nga umayag pasyar, anyaman nga oras akayat mo. Sige man insan, isurom ti address tay tamat lang. Umayag. Sige. Aywan, may sam ka di nga umay? Wen insan, No apay mo't ngamin nga aging gaita. Katawa pa'y girlfriend mo. jak man mo. Nga manipod nagpukaw ti babae ngay ayat ko. Kaslawan matandiganas ko nga gayati ti sabali. Jay ka di GRO, iti may sa club ti dakta ka matam. Sino kumapay ngay? No'y manukot la ko maiti. Iti singasing ko kan kuwana. Ngagi ka ti trabaho na. Mabali nagduwa kami pa ita. Jack amo, noan niya ti impakpakan kan ka, day jay babae, insan. Nakita nga da pinastrik ni Jillian a lalaki di tabalayda. Isumat lagaya madina maaramid aliklikan ni Vanessa tagpada da lalakero. Apay, siguradong malalaki na ti kadwa na. Anya pa'y ngay. Kat adda nga ro di jabro ti asawa na. Ay di kagar aramid iti istorya, si Kasusay. Ang mga nointon madamdama, may darom ka, gapoy ti kastang aramid mo. Saan ko nga ichismis? Ang mapan ko kasarita ni Jillian. Ayag tala ka, di ka pumanaw dito. Mapanak lang dita istor. Inak gumatang iti itlog asidata. Nasaya at tanaranaan ka dito'y istor, Jillian. Apay ka di suset. Simbangpet ka din ti asawam. Saan pa'y? Mabayag pa'y ti sangpet na. Isumat lang ang aglalaki kan. Nakita kang adda pinastrek mo ang lalaki ija balayaw. Anya? Ay, kasinsin ko day jay. Oho, naglaka nga ibaga kasinsin mo. Apay, makita mi nga raw, tiyar aramidan yung ija unag ti balayaw. Anya? Minsan, darasam. Umawawag ti asawam. Sinong bata? Katimbaga kanaban kay J-Store. O anya, Suset? Mamati kan akasinsin ko ni Lino. Suset? Dino? Pangasim, Suset. Umikat ka iti trabaho makas GRO. Ay ayaten ka unay. Ikasar ka. Uri asino ka. Basta agbalbaliw ka lang. Pasensya kan, Dino. Ngam, jak pa'y nakasagana apay talikan ka. Kayat ko nga enjoy yan, ti kinabalasan ko. Kayat mo ka di. Ari nabii ano asino laditan alalaki ti makanaig mo. No saan mo maawat dahi ti trabaho? Awan maaramidak. Nawaya ka nga agsapol iti sabali a babae. Aniya? Agam-ang mo kayo? Iso ti wagbagakan ka o babae. Ngayon ay ayat ko, insan. Kaya't mo asawan? May sa GRO ni Suset? Idi ta. Ita, nagbalbaliw akon. Adan asawak. Sige, panawan kayo, bay. Kasi na nagdalos na agsasaw. Ngam nalidam matgayam tinapalabas na. Anya, jak ni namnama akas tagayam ti sigud at trabaho ni Suset. Kasla na dalos no agsasao. Ngam nakarkaro pa yung musika. Ita, awan rupanan nga isarang na kanya. Ibaga na pa di, alalaki kano ni Lino. Ngam idinagkita daki ni Lino,
Saanen anak kasao? Naikulang. Sardangan nakmat nga taitan day a babae. Si kamat gayam, Suset. Ne, Vanessa, ada ka matgayam dita. Amangan no ibagam manan nga urayak ti lalaki. Nakaro ti pananglais mo kanyak. Gayam, nakarkaro ka pa'y. At least kanyak, duwalaang alalaki ti naglabas kanyak. Ti asawa kan ti lalaki. Sika ngay, mabilang mo pa'y kadi numanuda. Pangasim ko mamut Vanessa. Saan mo ngay warwaras pa'y dayta? Nang runa iti asawak. Awan planok amang iwaras iti buyok mo. Nga uray kasta ti inararamid mo kanyak. Agyaman ano kasta, Vanessa? Awan rumbang apagyamanam kanyak, Suset. Ngam no siyak ti sika. Ipudnok laangan iti asawak ti amin. Anya ti amom, numapakawan na kapay. Awan ti limad asaan amay butaktak. Kat mas nasaksakit no iti sabali amaamuan ti asawam. Isuan na saysaya at no ibagamon. Kat agkid daw ka iti pamakawan. Di ka manghusga iti padam a tao no nakarkarupay ti aramid mo. Nasaysaya at latta tinapakumbaba kan aklunan tinagpasulan. Ngam tay agin dadalos ka, ngam addamot gayam nalidam, ana palabas mo. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasa, itibiyang, insurat ni Ma'am Grace. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Gasa, itibya. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti da ito'y agundaway, isagot mi manan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa, itibiyang. Uncle Orlan, kaano ka di makitak ni Nanang? Jak masumpatan day ta sa lutsud mo, Ivy balasang ko. Sa nga pulo ti tawan kon, nga maging gaita, jak pa'y nakita ti pudpud no nga inak. Di ka matanagan. Makitam tulat ta. Saan pa'y siguro nga ita? Ngamintun to. Ay, Isu asay saya atom ti panagadal mo, wan. Iti kasta. No makitam to ti inam, maragsakan to para ken kanubilang laang. wan uncle, agadalak ana imbag. Ado ti arapaap ko, kayat ko ti agbalin to ana laing nga aturne. Ha? Wan uncle, dayta ti arapaap ko. Isungad at dapay nga agagatak nga agadal. Kan maysa, para matlaang kadata, uncle. Hi! Anya nga minan tinagan mo? Awan! Ha? Awan tinagan mo? Basta, awan! Nang kutinagan mo itay ngayon baga ti teacher. Nga nalipatak laang. Anya nga minan? Basta, awan! Sika talaga. Awan amin na sumbat mo. Ala, uray saan mo nga ibaga? Saan nakagumurakan ka? Intan ijerwar. Inta ka ng tibalon ta ijay poon ti kayo. Adda ka di balon mo? Awan! Anya? Awan man ang tisumpat mo. Adda mo tinakitak nga iggamam itay ang nakakabil iti cellophane. Basta, awan! Anya? Nanang, sakbay amaturog ta. Adda
kayat ko nga istoryaan. Anya day tami ka anak ko. Amo yun, nanang. Adda nga iti classmate ko. Amin asal sa ludsudag kan kwa na. Awan ti sungbat na. Anya? Nanang. Sinaludsod ko no anya tinagan na. Awan ti sungbat na. Sinaludsod ko manan no adda balon na. Tamapan kami kumamangan ijay puon ti kayo ijay school. Ngam, awan manan ti sungbat na. Mga numabain kan ka, anak. Siguro, nanang. Nakita kami ti balon na. Ang nakakabil iti cellophane. Nalingta akamuti. Kasta ka di, anak? Kaya't ko kumati dumawat iti balon na. Amangan no sa anak nga ikan. Ala, kasaritam latta ti bagbagam a classmate mo, anak ko. Mga numabain, tadamda mo pa'y laang. Nga mayroon to. I-share mo tumat ti balon mo kenkwana. Saan ka nga agimimot? Ay, recess time tayo gaya man, Ivy. One mat ngamin. Itay pa'y nga imbaga ni teacher ang mabalinti mapan agmerienda. Adda tinapay mo? Awan. Anya, awan manan ti sungbat mo. Unay kan, Ivy. Awan mat at talaga ti balon ko at tinapay. Awan ngamin tinagatang ni uncle ko. Isang nga awan balon ko. Kasta ka di. Alang harod, umay ka. Mapanta ijerwar, takanan ti balon ko at tinapay kan juice. O sige, thank you, Mika. Amo ngay, nanang. Di na magkumanin ni Ivy ideal daw. No adda balon na pang recess na. Ngam awan manan ti sungbat na. Kasta ka di, anak? Kat imbingayam kumamatan iti balon mo a bread kan juice. O, nanang. Insyarak iti balon ko, takaasimat. Aywan gayam. Ado dagiti kawas mo asaan mo na maus-usar. Ang mga nukayat mo ngay padawat kan kwa na. Ay katun nanang. Uray dagiti ay ayam ko. Saan kumitla ang maayayam amin? Ikak man ni Ivy, tapno at damot ay ayam na. Ay na, maragragsakan man kan ka anak ko. Ubing ka pa'y, ngam amo munti maasyan iti padam nga ubing. Maas asyanak at talaga kin ni Ivy, nanang. Kasanumit ngamin. Amin asaludsudat kan kwa na, kat awan ti sungbat na. Ala, isaganak dagiti ipadawat taken kwa na. Taitad tayin ton bigat, anak. Thank you, Ivy. Ha? Abay, thank you, ti bagmagami ka. Thank you, kunak. Gaputa ka maudyanan na. Makisarsarita ka mutlaangan kanya. Awan anyaman na. Thank you, mat gaputa na singpat ka kanyak. Si kalaang ti classmate ko akasarsaritak. Awan anyaman na, Ivy. Amok ngamin anasingpet ka. Isua sa anak ana umuma amang kulkulit idikan ka. Si ka talaga. Alakit din. Mangantan. Tapno makasublita iti classroom. Kalpasan ti pananganta. Anya nga iti balon mo. Kas iti kanal nga ipabalon ni uncle ko kanyak. Lining ta kamote. Kan ina poy. Anya nga iti sidam. Awan. Aday taka manan. Rugyam manan ti panang sungbat mo kanyak iti awan. Kat, awan mat atalagat sidak. Inna po'y laang, kan lining ta kamote. Kasta ka di? Ala irwar mo ta ikan na. Ikan kamat iti sidak a fish. Ninayunan ni nanang tibalon ko. Taimbagak ngamin nga da ka akadwak amangan.
Kahit, kumusta ngayon mo ti pa nag-school mo, Ivy Balasang ko? Okay laang, Uncle. Nakaragrag sakak. Gaputa ka na yun kami nga agkadwa iti gayam ko. Ni Mika. Kasta ka di? Nagsingpot ni Mika kanyak. Kanayon nak nga ibingayan iti si Daon abalon na. Ha? Kanayon kumot nga ikan iti kamote abalon ko. Kay kayat namat. Adda siguro ti mabalinda iti bihag Balasang ko. Iso kasta. Wan, Uncle. Madlaw kumat nga ada mabalinda iti biyag. Kanayon nga min nga kakaimas asi Daon ti balbalunan na. Isumat ti pakairan ranudak. Kasta ka di? Ala, igaad mo mati akadal. Tapno na makaturpos kanto, kat adan ton tinatalgad at trabahom. Makagatang kantumat itinaimas asidaan. Aywan gayam. Adda ko makayat ko asaludsudan ken ka, Ivy. Ha? Anya day tami ka? Idi nga min adda meeting dagiti naganak tayo. Nakunam kanyak nga uncle mo day di nakimiting para ken ka. Ayan na nga'y tinanang mo. Awan. Anya? Awan man ang tisumbat mo. Awan mo't talaga tinanang ko. Ibagbagak lang tipudno. Kasta ka di? As in awan? Saan mo anakit kita? Kasta ka di? Wan Mika. Manipod na yan nakak. Aging gaita. Saan ko pa'y anakit kita tinanang ko? Isuan ti uncle ko tinagpadakkel kanyak. Kan, iso pa yung tiagpapadal kanyak. Ay, kasta gayam, Ivy. Kaasi kamat. Awan nanang mo. Sigon kini uncle ko. Si baby agpay kano ni nanang ko. Isu na laeng, ta idi nagsinada iti amak, nakiasawa iti sabali. Isu nga imbati nakin ni uncle ko akabsat na. Ay, Isu anagasat ka, umapalakkan ka, tada nanang mo akanawin amang itultulod ka dito'y pagadalan. Ngam siyak lang ti umay ta masapsapamot ni uncle ko mapmapan iji bangkag. Agmula itinatang tapno ada pagbiag mi. nalpasan ti graduation ta iti high school, Ivy. Wan nga rod, friend. Nagbait ti panawanan niya. Wan gayam, sa dino nga iti planong apag-iskwelaan iti kolehiyo. Ay, awan pa'y nga rod. Aday taka manan ako na. Awan manan ti sungbat mo. Pudno ti ibagbagak. Awan pa'y atalaga. Sa anak pa'y asigurado na ituloy ko ti kolehiyo, tani. Medyo kumapsot mata ni uncle ko nga agtrabaho. Kasta ka di? Ay, sayang mat ano bilang laeng. Sayang talaga. Ngambarang adda pa'y remedyo, Mika. Kaya't ko talaga ti agadal iti kolehiyo. Parikot ko lang ti busbusak a kwarta. Amom, friend, no talaga akayat, ado ti wagas. Amo, kabailam dayta. Kayat mo ti agbalin nga attorney. Saan ka di? Aywan gayam, Ivy Balasang ko. Nagsarita kami kina Uncle Moberto Itay. Ha? Sinaludsod na, no kayat mo kano ti agadal iti syudad. Anya? Wen, iso ka nun ti makamu iti amin na busbusam. Kasta ka di, uncle? Ay na, nagsayaatan ngay. Nasingpat ni Uncle Moberto. Basta agsingsingpat kamat kan kuha na. Naimbag kan kuha na, tada mabalinda iti biyag. Gaputabak nang tinaasawa na. Kumpara kanyak, anabaakan hak diti probinsya. Nakalpas mo't amin na dagiti talo nga anak na iti panagadalda. Iso anak ko na kanyak. Ano kayat mo?
Ijay ka kankwana. Kayat ko, Uncle. Ngam, kasano kayon nga dito'y bilang laang. Kasla saan kayo mo't ama ibati, Uncle? Unay kan balasan ko. Kabalak pa'y mat nga uray siya klaan. Sana bale, tanako namat ni Uncle mo. Ano kaya't mo ti agawid iti mamindo iti makabulan? Ayos lang ang balasan ko. Nolakit di dati bakante nga oras mo. Uwan, Uncle. Kanayon ka ito sa rungkaran. Kumusta ti panagadal mo ay bibalasan ko? Ayos lang, Uncle. Medyo narigat ngam kabaalak. Kabailam ngamin. Amo ka na lang kay di academics. Iso ti kanayon nga istorya ng Uncle Morlan. Tugalag istorya kami. Nagaw-awit ako di probinsya. Uncle, Ala, say-saya atam. Igaid mo tagadal. Tapno maragsakan to ti inam no bilang agpakita kin ka. ha? Saan mo pa panunutin day ta? Agparang tulat ta no kayat na. Amo naman nga da ka dito'y syudad. Uwan, Uncle. Ay na, maragsakan ak unay ay bibalasan ko. Sinarungkaran nakmanan dito probinsya. Uwan, Uncle. Mailiwak mat kada kayo. Isu anagawidak. Nagpakadakin ni Uncle Berto edi kalman. Kasta ka di. Kahit, kumusta nga iti panagadal mo balasan ko? Okay lang, Uncle. Narigat ngam kakayanin. Aywan kabaalam day ta. Si kapay anasirib no maipapan iti academics. Isung amok akabaalam day ta balasan ko. Sapay lang ko mga rod, Uncle. Saysay atem, Ivy. Agbalin kan tupay nga abogado ako nam. Aging nga adda busbusem akwarta ni uncle mo. Ituloy mo lata. Uwan, Uncle. Laglagi pam kuma Ivy balasan ko. Mangnamnamaak iti kabailam. Ay na, maragsakan ak unay parakin ka, balasan ko. Uncle Berto. Kasla kaano lang, hindi may ka dito'y syudad, tapno agadal. Ngumnay, manulangan ang bulan, kat agturpos kamutin. Uwan nga rod, Uncle. Ngam kasi ti kanayon nga ibaga ni Uncle Morlan. Kalpasan ti may sa kursum, kayat mo pa iti agadal, iti lo. Uwan ko ma, Uncle. Day talaang no kayat nakpay atulungan. Si kakit di mait. Aging nga kabailak, tulungan ka. Pakaragsa kaklaunay ang makitak, amaragpat mo dagiti arapa mo iti biyag. Nga uray awan dagiti dadakkel mo, iti unos, iti panagbiag mo. Uncle. Iso ano ti planom kat agadal iti lo. Then go. Tulungan ka, Ivy. Nabayag akong daton kan ka, Ivy. Aging ka karita, awan pa'y namnamakin ka. Ha? Ngam sa bagay, uray aging kat kaano, agurayak, nulakit dita si katipagtungpalak. O na yun, Rex. Ala, itapay lang, sungbatan kan. Ay, ayaten ka mat. Ha? Pudno ka di, Ivy? Apay, saan mo apat dyan? Nga idi pa'y laang? Adamutan panagayat ko kan ka. Isu na laang. Ta saan ko pa'y unay nga inikan iti atensyon. Kaputa jacket ang madistract ti panagadal ko. Agyaman ako, Nay. Ikarik nga ayatan kan ipatag ka. Kan ikarik asa anak ang makasingay ti panagadal mo. Aging nga makaturpos ka iti lo. Suportaran kakit di Pagyamanak no kasta. Sana bale, manulangan at awan, malpas kang tumatan. Igad ko tiyag trabaho, tapno matungpal to dagiti arapaap ko para kadata. Kayat mo asawan, nagayan at kan ni Rex. Ivy. Uwan, Uncle. Nabayag mo ti nga agdat-daton kanyak. Kat awan mo ti makunakan ko na. Iso nga inaklon kon.
Nasingpit ni Rex kanakan. Nakunak da ita, gaputan na bayag damot nga gamam mo, iti asawa. Kung nagkadkadwada iti serbisyo. Kasta ka di, Uncle? Wen, iso apaburak, iti ayan-ayat yu adwa. Malaksid iti kinasingpit na, at dalanga na. Kang runaan na, at damit na talgad at trabaho na. Wan, Uncle. Sapay lang kumangarod ta sa Antopolos nga agbaliw. Ay na, kung naklakit din no asino ti bisitak, si kamat gayang balasan ko. Ni Uncle Mat. Kahit, kumusta ti panagadal mo balasan ko? Umadanin ti panagturpos ko, Uncle. Kamaudyanan na, malpas ko motan ti panagadal ko iti lo. Ay na, maragsakan ka talaga para ken ka. Isu ang nagawid ak dito yung probinsya, taumay kayo alaan. Ha? Saan ang mabalin nga awan kayo iti aldaw ti graduation ko? Oh, nakaragaragsak man iti day tangay bagang balasan ko. Ay katuwa na, umayak Ivy. Saan ang mabalin asa anak ang makaatendar? At mo asawan, oray saan tayo nga ag-celebrate kalpasan ti graduation mo, Ivy? Saanan, Uncle Berto? Ne, abay ngay kat adam ti kwarta a mausar. Kasko na ni uncle mo. Wan, Uncle. Nga maipampaminsan tayo tulaangan no agkalay sa kami iti kaayan-ayat ko. Ha? Anya, kayat mo asawan, iti kabiitanin a panawan. Wan, Uncle. Siguro kalpasan ti manulaang abulan. Double celebration nga rot no kasta kanakan. Oh, Nas ka namang isaganak iti ado apartyan. Naku, Uncle. Ni Rex ti makaamo iti aminan. Ivy? Mika? Sika ka di dahitan? Wan, Ivy. Ay na, baglakit din ta na irupaan ka. It's been a long time asaan ta nagkita. Wano nakapagsarita man lang. Wan nga, Rod. Dandani saan ka nailasin? At ngawin apimintas ka. Si Kakit Dimat, napintas tado ha. Anyway, nasaan ka nga agdardaras? Intapay mangan. Ay, katwan mapantaman magan ijawat-watan restaurant ni Donna a friend ko matlaang. Wow! Apag iso ang makapangpanganak mo't itiwat-wat. O sige, mapantang arudan. Kat, kumusta ka matan, Ivy? Kumusta ang buhay? Di mo kunaan na songbatan nakmanan iti awan. Si Kakit Dimat, no idi ubing ta, kat pasig nga awan ti songbat ko kan ka, saanin itami ka. Saan mat anakaskas daaw? Gaputa iti lang ang pailaan, kat nakadkadlaw nga asensado kan. Si Kakit Dimat, sa anak pa yung asensado, friend. Siyak, adda asawa kon. Sika nga Addan, kamaudyanan na, dayto iti damo apa nagsungbat ko kan ka iti saong nga adda. Oh? Maragsakan ak iti day tanga imbaga, Ivy. Adda ka di trabaho mon ita? Adda, may sa akon nga attorney, Mika. Ha? Wow! Kasi ti Diyos, inturong nak iti anya nga adda kanyak ita. Congrats, friend. Biliba ka talaga kan ka. I'm so proud of you. Pakaragsakak launay. Gaputa iti kinabayag asaan ta nagkita. Kat ita ta nagkita ta. Addan na talgad at trabaho ta. May saak matan a doktor iti may sa kadagiti nalatak a hospital dito syudad. Wow! Kasta ka di? Doc, may ka na pala. When Ivy, hi, in every awan, there's always adda na talagang agpursigi ka para iti arapaap mo. Congrats manen, friend. Saan ko ang may explain ti happiness ko? Kan, ti kina-proud ko kas gayim mo.
No idi, kat pasig nga awan ti sungbat mo. Ita, kat pasig matan nga adda. Addan asawa, addan natalgad at trabaho, ken addan itinanam ay apanagbiag. Siyempre, Agyaman ak unay-unay, Mika. in every awan, there's always adda. Nulakit di agpursigi ka. Gaputa amin arigat, adda katukad na abaliki. Bueno papagayang, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo, gasa, itibiyag. Insurat ni Donabel Aran. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Gasa, itibiyag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti da ito'y agundaway, isagot mi manan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo, gasa, itibiyag. Anya ngay day taimat mo ang nakakarton lakay. Ha? Tripod na ito bakit? Ha? Tapno daman o sarek apang ikarga iti cellphone ko no kasi nga agarami na iti video nga ipus ko iti Facebook. Ay, tapno saan atila pang idisdiswam. Kat, manungay matinanggatang mo iti dayta. Saan nga original na ito bakit? Isa nalakalaeng. Nasurok at wagaso. Ala, saan nga importante ni original wano saan? Tinapatag kat makatulong iti panagblog mo. Ayun bakit? Makatulong at talaga na ito'y tripod. Naisaganam kanina itiluto na pangrabyan tayo, bakit? Ay, lakay. Naisaganak mat amin ng dagiti natang. Paturugak lang ti anak ta. Talpasan na, agluto akmat. Agpakbetak man. Wan man nga ron, ta i-video ko man ti panaglutom. Ha? Wan bakit? Iso ka pa iti views ta. Ay, katwan na. Ngam aguray ka ata, agsukatak mat. Alangan mat akastoy ti kawas ko nga i-video. Madimat Ay napo, kastamon, bakit? Anya lakit din aya. Basta agay pron ka lang. O sige. No day tati ko nam. Ala, paturugam nga ron ni baby. Tain man mat iji salas. Isaganak ti kanta kintun madamdama. I-video ko mat lang. Nay, agkat-katawa kamot nga agmaymay sa sikahan. Ay, nabuyak ngamin ti impose ni Henry a video iti panagkanta na iti Facebook. Ha? Nagbasit lang nga rudan ti followers na. Ngam sigilat tamo ti panagpost na iti kanta na. Ay, wan, nabuyak mo tayta. Kasla nga rod agbibisin da dya Henry. Agbibisin nga agbalin a vlogger. 3K laang ti followers na. Ngam ne, agkakanat mo't lat ti videos kan photos nga ipopost na iti Facebook. Oray nga rod pa nagluto ni bakit na, kat ipost na mutan. Ay, oo na yan aya, dagiti agbibisin nga agbalin a vlogger. Trying hard dala unay. Oho, imposible mo't mapadasan na mo't ti agsweldo iti Facebook. Diyak laki di patyan. Awan na talaga, auntie. Mabilbilang laang ti followers kan views na. Iso nga imposible mapasamak dayta. Sigurado, no mapasamak dayta, agbalindan ton analastog. Iso asapay la kuma, ta saan mapasamak dayta. Ha? Ag-comment kakit di man dita ipopos na a video na kaskadaan niya la dita. I-comment mo a nonsense dagiti ipopos na. I want, auntie. In comment kon, itay pa'y. Anya ngay matay taimot mo, Jessa? Ay, kwa, natangday to'y. Ginatang ko ijay tersena ni Manang Ines. Puo na yan. Siguro, ilutom dayta. Tapno adamanan i-video nila kay Wanya.
Ha? Ay naapo, no ti panagkunayo, kat makay-ayo dagiti ipupost yu a video, nga aglutluto kas kadagkan kanta, kas kadaan niya dita, nagbidot kayo. Mabit lang, Hana. Anya ka din dagita nga ibagbagam. Kan anya ka diti parikot mo, iti panagvlog mi nga agasawa. Kasanomat ngamin, tunggal ag-scrollak iti Facebook, agkaralabas dagiti ipopost yung awan mat ka iskan na. Anya? Ay unay kan. Mabalin mo mat nga i-unfollow, wano i-block ti Facebook account mi, no saan mo akayat amakitkita dagiti post mi. Anya? Kastalaan ka simple. Saan mi aparikot, no saan ka apabor iti ipopost mi. Pasensya ka kuman, no anya tinailawan nga naibagak. Sige, ditakan. Oh, apay kasta tilang ang bakit? Una yun day dyan akabagyam lakay. Ha? Asino ti ibagbagam? Ni Hana, nakuna na asaan ka no ama kaay-ayo dagiti ipopost ta a videos iti Facebook. Anya? Ni Hana? Imbaga na ti kasta? Wan lakay. Diyak nga rod pagarupan amay baga na kanyak ti kasta. Una yan. No asino pa'y nagiti kabagyak? Isura pa'y ti mangupay kadata. Dayta tinasakit a kinapudno, Henry. Dagiti kabagyan ti numero 1 a mangupay kan ka. Iti anyaman a panggap mo iti biyag. Nang runa, no ti panggap mo kat pagsayaatan. Ha? Kan saan lang a kabagyan lakay. Uray pa'y kabsat mo jay tao. Kadaraam amis mo ngam iso na ti mangguyod kan kapababa. Dayta tinasakit a kinapudno kunakmanan. Adalatan ka data, no kasanuta nga i-handle dagitaan na sasakit na panagsasauda. Ti kasayatan nga aramidan ta, anya man dagiti ibagbagada, tuloy latta. Ay una bakit? Bayan ta, no ore anya pa'y ti ibagbagada. Si Kamat kasinsin Erning, bagbagaam kumamot ti anak mo. Ha? Asino nga anak ko ti bagbagam kasinsay? Kun apay ako na mabagbagak, apay ada ka di basol na. Puo na yan, takundi damag kapay lang. Ha? Asino pa'y kumano saan aday jay a Henry? Apay, anya ti basol na ya kasinsay? Apay, saan ay nakababain ti panagpupos na iti kumkumpor may iti Facebook? Anya? Saan nga ta amabain iti kasjengar aramidan na? Saan nga iso tinalaing akumanta? Ngam sige la tamot ti panagpupos na iti video akumananta. Ay, I-post na pa iti panaglutluto ni bakit na iti sidaenda. Puho na yan. kasinsay, panagkunakat awam dakas iti dayta. Oo, anya nga awan. Nakababain ket di Agraraman nga agbalin asikat a vlogger kat manulaang mati followers na. Mabilbilang. Malakasinsay, no saan kayo apabor ka nagiti ipupos na nga gasawa? Maminano lang ngay may ti mangi unfollow wenno mangi block kadakwada. Aday ta, konsintyam ti anak mo. Imbes abagam ta isardeng nan ti panag-vlog na. Ngam kastabay lang ti bagam ay salbagkit de. Nagmayat mo ti panagriing no kastoy bakit? Ha? Apay lakay? Idi kalman, 3.5 laeng ti followers na iti Facebook. Ngamita, 10K mo ten. Nagado ti narayaw iti impos ko akan tak iti kalman. Ando ti nangi-share iti walls da. Ay na, nagsayaatan lakay? At damutin ati basit a dollars na ti kantang impos ko. Katala inton malam nga aggapo ka iti trabahom, agkanta ka manan, tapno adda i-post mo. Ay un bakit? Ore man minalam nga agkantaak. O sige, tainton aldaw, no agluto akmat iti sidaan, i-video mat. Si kanton ti makaam mo amang edit kan mang i-post. Ay katwana, agtinulong ta, bareng agtuloy-tuloy nga umado ti followers kan views ta. Iti kasta,
maka-earn tamot iti dakdakkel. Wen lakay. Kastagayam tinaibagan ni Amtilinda kada kayo, tatang. Way, nanakaw. Isaw, timbaganay di nagsabat kami, Jidaya. Oo, naya. Anya nga taaya ti basol mi kadakwada. Takas taon ni apong tutda, numakit-kita da iti ipupos mi kanibaket iti Facebook. May salaang tisumbat na dayta, anak ko. Ha? Dakas nga apal. Kasta lang dayta. Pudno talaga tinakuna ni baket ko di na minsan. Numero 1 dagiti kabagyan amang bas kan mangidown ken ka. Ay way, podno dayta, anak ko. Naimbag pa'y ko nam tisabali at tao. Nagiti saan nakapinanaw. Ta suportado da iti panagblagyaw nga gasawa. Nagita mismo pa'y mo kadaraan. Ay, jak amon tatang. Mala, itultuloy yung lata, anak ko. Saan yung nga ikan ka raw, nagiti bagbaga iti uri asino nita. Saan nga isuda, tilapay, iti amin, nga ramidin yaw. Apay, awan lat sa balin amabalin mo nga i-content, insan. Ha? Apay insan? Anya mo tindag iti ipopos yung agasawa iti Facebook? Kas kailan nabisinan iti content? Mabitlang. Anya ka iti parikot mo iti content mi apanagkanta ken panagluto. Nagalas nga ro da buybuyain. Naimbag ko ma, nalaing kaunay ako manta, ngam saan mat? Anya? Tinasayat nga ramidan nyo, isardeng yun dayta panag-content yo. Nagalas ko nagtumait. Si kakit di matinsan. Awan matiyam mo kadakas iti aramidan mi kan bakit ko. Kan may sa, da kayo lang mat akakabagyak ti mangibagbaga amad iti content mi. Ha? Iti kinaado ti mga appreciate karag iti content mi. Da kayo lang ti mangupupay kada kami amang isardeng iti aramidan mi. Una yun. Anya? No saan kayo apabor iti aramidan mi. Kan no saan kayo amaragsakan iti panagblablag mi. Naglaka lang ti agan follow. Wala saan, i-block da kamin. Tapno awanan ti pagparparikutan nyo, insan. Yag mo ni baby bakit? Inka nagsakana. Ha? Apay, nalipatam ka di nga aldaw ti sweldo iti Facebook? Ni, aywan gaya man niya. May kanamatan a panagsweldo ta ita. Dua taon matan tinapalabas, manipod inrugita tinagaramid iti contents. Nga oray mababash ta. Wan nga rod bakit? Kasla kaano lang. Aywan kaya, kadwa tamalmat ni tatang amapan ag-withdraw. Kalpasan na, mapantayo mo't lamangan ili. Ay katuan alakay. Alang nga rod, inkagsaganan. Ang mga agur-urayon ni tatang, kat imbagak ken kuha na amasapang agsagana. Sino nga iti nakasarita mamangyaramid iti balayaw, anak ka? At na nakasaritak nga engineer tatang. Ha? Ay, nagsosyalay, anak ka. Talaga nga dapay gayam engineer. Wen man tatang, tapno pulidong-pulido ti balay mi amaaramid. Ay, katwan Kat into nanunga, iti pa nagpurchase yaw, iti materialize. Itaalawas mo't lang tatang. Nasayahat mo kasta. Tapno parugyan mo tayo. Wen nga ro tatang. Naimbaglaan nga na, tadamad na urnong ko iti panagtrab-trabahok. Kang runaan ti panagvlog mi agasawa. Saan mi nga ekspektaran at ipanagvlog mi, kat isumat ti mangi-provide iti amin, tapno makapaaramid kami man iti balay mi. Awan ti imposible kadag iti tattao nga daarapaap na iti biyag, anak ko. Tatang, Iso pagyamadak may, kas amayaw, gaputa saan kayo ang nagpaapiktar, kadag iti sao ti tattao. Nga uray kas taunay a panagdadail, kun panangpadpadakas da iti kadakayaw. awan dagi jay tatang. Sana bale, ta napanagnakan mi kadakwada, nga uray anya pa iti ibagbagada, nulakit di sa anadakas ti aramidan mi,
awan bibiyang mi. Apay, nagkaduti materyales ang nalabasa kaya iyan da Henry nanang. Ha? Materyales ko na? Una nang, kan may sa, at datrak nga agdil-deliver iti darat kan semento. Sa bagay, saan ang nakaskas daaw ang makabalay damutan? Bakit kita tayo mati ipopos da iti Facebook nga earnings da kadag iti vlogs da? Anya, Ay, itakit di nga wan trabaho, ingkakit agaplay iti kasinsin mo ah. Bareng maasikan ka kat awaten na ka nga agtrabaho iti paramid da balay da. saan na nanang? Kasla nakababain mat. Ha? Amangan ngamin no aging gaita, kat nasakit payla ang tinakam ni Insan Henry. Gapo iti na ibagak idigan ko na. Saan mo't siguro, anak ko? Alaki din. Ingka agpresentakan ko na. Iso ka pa'y apakitrabahwam. Kaya't mo asawan, kaya't mo mati makitrabaho nito, insan? Uwan ko mainsan. No lakit di awatan na ka. Awan parikot iti dayta insan. Naimbagkit di ata imay ka, tapno adda ka duwarag iti inayabak ng trabaho. Agyaman ako na insan. Huwan gayam. Nabayag matan dyan na udi ang nagsarita ta. Tawanan din na palabas. Manipod binagaan ka anagalas dagiti content yung agasawa. Ha? Awan na dyan, insan. Si kakit di mo. Ado kami akabagyam anang upay kada kayo. Ngam, saan kayo lata nagsardang? Pudno na ita, insan. Ado kayo akabagyak anang upay kada kami kan bakit ko. Ngam saan kami ang nagpa-apekto? Agasaman, amin na masabat mi. Numero 1 talaga ti kabagyan anang discourage kada kami. Insan, Ngam pagyamanag, nga puta saan kami ang nagsardeng. Imbes na maupay kami, isukit di tinagbalin na karit tapno itultuloy mi. Ita, kahit adamot ng 3 million na followers mi, kasi na, kat tuloy-tuloy latta ti earnings. Kang runana, makait itad kami pa yun ititulong kada kiti agkasapulan. Ngam, awan kamera. bilibak kada kayo, insan. Nanakam kayo nga agasawa. Kayat mo asawan. Awan matrabaho mo ita? Awan nga ron, Jessa. Manumutan abulan tinapalabas, manipod da ikatak iti trabaho. Ha? Idi pa'y napanalawas, anapanak nagsapsapol ija ili, ngam awan latta. No kayat mo, umay ka ija balay. Tangdanan ka iti inaldaw. Ha? Sikat ti agluto iti kanan dagiti agtrab-trabaho ija balay. Diyak ngamin unay masango, tati anak ko launay ti awawirag. Sigurado ka, Jessa? Wan, umay ka. Tangdanan ka iti husto at tangdan. Libre ti makan ken aminan. Ay na, pagyamanak at talaga. Nawan gayam. Pasensya ka kuman kadagiti na ilawan ngayong bagbagak idi kada kayo. Naku, awan day jay. Sikakit di mat. Amok ang naglablabas kami, iti na ibagbaga kada kayo idi. Awan day jay kunak tumat. Ken maysa, no awan day jay nagbalin akarit kada kami, saan mi amaragpat daytoy. Dagiti panangup-upayo kada kami, tinangkarit kada kami, tapno itultuloy mi latangaging gaita. Nga iso ti pangalalaan mi, iti itangdan mi kada kayo. Oh, apay nga agsan na ay kaakasta. Kabayatan ti panang tangtangad mo iti balay nga imparamid ta. Sen na ay tiragsak bakit? Ha? Maragsak anak. Gapo ta makikita ta itan nagiti bunga ti bannog kan sakripisyo ta. Ayun ah. Naimbag ko nam.
Ta saan ta nagpaapekto kadagiti kabagyam, asaan nagsarsardeng anang daddadaol idi kadata. Wen nga rod bakit? Dayta ti adal kadata nga agasawa. Nga man dagiti lapad, saan ko mga iso ti pakaupayan ta, tapno itultuloy talat ta. Husto kay ti daytang imbagang bakit? Anyaman lang iti panangdadal da, saan ta amaupupay? No di ket ad-ad dapay ang makarita ang mga ramid iti pagsayaatan ta. No maminsan, pudno ti ibagbaga ti kaaduan. Numero 1 ti kabagyan amang guyod ken ka apababa. Isuda ti umuna amang dadaal ken ka. Ngamno pay kasta, saan ko mga iso ti lapad tapno maupay ka ang mga ramid iti maysa abanag. Nulakit di pagsayaatan. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa. Iti biyag. Insurat ni Donabel Aran. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.